біздің қанамызға бүгін біз сізлер не апачақмыз? Джаузли лохум. Джаузли лохум үшін бізге керек. Сут, туз, мая, шекер, екі емірта, ве джауыз. Баштан қамырыны басы джақмыз. Ерға, қой туз. Сот. Ерхан тақтыраны мен қояйын. Шекер, шекер. Мая. Шинди эши хаштрамыз, сон ун қойжақмыз. Какой теперь? Да, ну. Чанағыны яқын жәчек татана керекін, дан қолай олыр, төкілмез үлі. Керехан ярдыме. У пексиви бізде аш пішірме, ғе, Керехан? Пексиви ярдыме. О, қошсын, қошсын, сен яп. Хамыр олмая башлай енді, оле, қызым? Яваш, яваш. Дан, дан, Керехан. Керехан, сен балабан олсан, кем олачан? Кем? Керехан. Кім олмақ істер едің сен балабаныңыз? Кім олара жалшы жан? Бабан. Бабан ола жан? Ебет, сен баба ола жан. Оларақ жалшы жан? Қой, Керехан. Біраз бекі. Қамырмызы қапыты жақмыз, бе бір саат бекле жақмыз. Қалай шықлар, бізің қамырмыз қабарды, біз оны ашамыз. Біле, елімін ашамыз, бе? Ой, кем істесе, оқылағынен. Масан дегіні бе яғыладық. Бір бойын. Енді балачықлар қамырын ішіне джаузны сепеджеміз. Енді қамырымызды сараджамыз. Қабырған соң қамырымызды сыжақ құрына қойжақмыз. Іште сәқылы достылар, біздің жәмізді лохум азыр. Әнді ұстыны сарыяқ немазды жамыз. Келіңіз башлайық. Интрасын беда емшақ олсын дейе, біз ұстыны сары яғнен мазлаймыз. Ай, статлы олсын, сағылы достықлар! Қойыңыз тек чоқлайк, жазыңыз бұрын қаналымызға, сағылық ден қалыңыз!
Бик не спит. Мне люди бегендым. Mm-hmm.